Mes sacs encombraient l'espace au pied du siège passager. Je pris la route de la côte. Dans les pâtures, des cônes de vapeur poussaient aux naseaux du bétail immobile, les jarrets caillés de merde. Du trajet, je me rappelle le jeu d'éventail continuel des talus avec le soleil rasant, des plumes lumineuses brusques battant mes yeux avec régularité. J'arrivais sur la cale de Raguenès, déserte. Je trouvais l'endroit idéal pour dissimuler mes 2 sacs dans la végétation. Je repartis jusqu'à Trévignon, préoccupé d'avoir l'air normal. Je garai la voiture dans une allée le long des bungalows de location vilain, planquai la clé de contact sous le tapis de sol pour que Gwen puisse la récupérer comme convenu. Puis j'allais boire un autre café et mâcher un croissant chez Mado, la tête coiffée d'une invisible tiare de gêne, courbée de prudence au milieu des vieillards loustiques et matinaux. Ceux-ci lapaient déjà des petits muscadets ou du gouine-rue, du rouge, de l'étoilé, amis de la corrosion gastrique avec pour seule excuse la taille ridicule de leurs verres. Puis en dissimulant du mieux que je pus ma claudication, je sortis et retournai dans la triomphante clarté du matin vers Raguenès, par le sentier côtier désert. La peau bleue sombre des criques luisait de mica solaire. Le canon du pistolet glissé entre mes reins mit un moment à faire oublier son métal glacé, tandis que je suivais, fiévreux, à l'épreuve, le tracé chaotique du bord du monde entre éboulis et arcs de sable. De loin, l'île verte bombait le torse au-dessus de l'eau, l'abri posé dessus, bien net. Elle ouvrait son doux sillage, immobile dans le grand voyage marin. J'étais partie, j'avais filé si tôt de chez moi stupidement. Je compris dès les premières heures de ce jour en piétinant qu'un malfaiteur, ça doit réfléchir un minimum.